Бәріңізге сәлем, менің есімім Ернар, мен LG Electronics компаниясының тұрмыстық техникасының маманымын. Бүгінгі бейнеде мен сіздерге LG компаниясының шан сорғышын ұсынамын. Алдымда тұрған шан сорғыш LG компаниясының компрессор деп аталады. Бұл шан сорғышта компрессор технологиясы бар. Компрессор технологиясы дегеніміз бұл шан сорғыштың ыдысында орналасқан осындай жылжымалы жүйе. Бұл дегеніміз ыдысқа түскен шаңдар осы жылжымалы жүйе арқасында тығыздалады, және бұл шаң сорғыштың ыдысына 4 есе көп шаң сияды. Келесі технология бұл шаң сорғышта турбоциклон деп аталады. Турбоциклон бұл шаң сорғыштың ішіндегі осындай жүйе. Бұл жүйеде шаң ағымдары және ауа ағымдары екке бөлінеді, және шаң ағымдары астыға түсіп компрессор арқылы тығыздалады, ал ауа ағымдары арғарай фильтрлер арқасында сыртқа шығады. Мотордың алдында орналасқан осындай екі фильтр бар. Бірінші фильтр губкадан жасалған, екінші фильтр осындай тордан жасалған. Осы фильтрлерді сіз аптасына бір рет жылы суда жуып тұрсаңыз болады. Және осы турбоциклон технология арқасында бұл шансорғышта үнемі жоғары сору қуаты болады. Бұл шансорғышының сору қуаты 420 айрават. Назарларыңызға рахмет, келесі кездескенше сау саламатты болыңыз.